betina kucing. Ini koran aris pasang. Betina panda jantan putih. Itu manyar kepala kuning. Ini jenggot lokal. Ini juga jenggot lokal. Ini jalak seren. Ini betina Isabel. Ini jantan. Cicak hijau. Ini lari jantan habis mabung. Ini sepasang tuh jantannya yang putih, betina yang warna star blue. Ini putih sama putih. Ini panda, betinanya jantannya yang tone kuning. Itu border. Ini panjangan parva. Lovebird.